Númer 5, Julian Nelson. Númer 7, Bjartmar Halldórsson. Númer 8, Örn Sigurðsson. Númer 10, Stefán Halldórsson. Númer 11, Þorsteinn Gunnlaugsson. Númer 12, Snorri Þorvaldsson. Númer 13, Kristinn Ólafsson. Og númer 15, Mikael Rúnar Kristjánsson. Og þjálfari liðsins sem fyrr segir Hallgrímur Brynjólfsson. Hann frá Þorlákshöfn. Og þá komið að heimamönnum. Númer 4, Panse Iliveski. Númer 5, Birgir Örn Birgisson. Númer 6, Gunnlaugur Gunnlaugsson. Númer 7, Nebojša Knežević. Númer 8, Helgi Snær Bergsveinsson. Númer 9, Óskar Kristjánsson. Númer 10, Andri Már Einarsson. Númer 11, Florian Jovanov. Númer 12, Sturla Stígsson. Númer 13, Birgir Björn Pétursson. Númer 14, Jóhann Jakob Friðriksson. Og númer 15, Björgvin Snævar Sigurðsson. Þá okkur ekkert að vanbúnaði að hefja leikinn. Dómarar leiksins eru Steinar Orri Sigurðsson og Sigur Baldur Frímannsson. Afsakið þessa töf. Já, góða kvöldið og velkomin á útsendingu KFI TV. Við erum komin hér í leik KFI og Hamars. Í kvöld þá eru byrjunarliðin eins og KFI Panse Iliveski, númer 4 Panse Iliveski, númer 7 Nebojša Knežević, númer 9 Óskar Kristjánsson, númer 13 Birgir Björn Pétursson og númer 15 Björgvin Snævar. Og hjá í liði Hamars það var það númer 4 Bjarni Rúnar, númer 5 Julian, númer 8 Örn, númer 12 Snorri og númer 15 Mikael Rúnar. Ég er vona að þetta verður skemmtilegur leikur í kvöld. Ég hérna í lýsa fyrir hann pabba minn. Ég ætla að vonast til að þetta heppnist vel hjá mér og að allt fari eins og planað er. Eins og staðan stendur í deildinni þá Hamar í 3. sæti og búin að standa sig alveg þokkalega þessu tímabili. KFI hins vegar ekki búin að standa sig nógu vel en við vonum í kvöld að þetta verði flottur leikur og megi betra liðið vinna, segi ég bara. Ég vona að ég verði jafn góður á pabba minn í þessu lýsingu af því að það hafi búið að hæpa þetta svo mikið upp að pabbi vist svo góður í lýsingum að ég verði ekki eins góður og hann. En ég ætla að reyna mitt besta bara og ég get nú ekki gert meira betur en það.
Það verið stöðið ykkur smá biðina í leikinn. Það er eitthvað vandamál með ritaraborðið. Það sem ég finnst nefnilega heldur flott núna er að sjá hann Birgir þjálfara spila með KFÍ. Það er ekki eitthvað sem ég bjóst við að sjá allan að þegar ég var að æfa, að hann myndi spila með. En hann er rosalega góður og hann mikið reynsla í honum. Það er alltaf gaman að horfa á hann spila, sko. Það er víst ennþá töf á leiknum. Dómarinn er eitthvað að ræða við þá á ritaraborðinu. Veit ekki alveg hvað er í gangi, en já, ætli setja ekki bara tónlist á hana. Það er ekkert annað að gera.
Já, velkomin tilbaka. Við erum að fara að hefja leikinn bara eftir 1 mínútu. Liðin eru komin á bekkinn, dómarinn er búinn að ræða við ritarborðið og klukkan er komin í lag. Þannig að styttist óðum í þennan leik. Já, pabbi að horfa á fyrsta skipti af sögunni af sögu KFI TV, það var pabbi að horfa á KFI TV. Hann har aldrei gert það áður. Gui. Já, þetta er rosalega fyndið því að hann pabbi hefur alltaf verið á öllum leikjum og það er og hann hefur alltaf verið að lýsa og hver er að lýsa? Ég er að lýsa. Þekkir ekki soninn. En leikurinn var að hefjast. Nú fer leikurinn að byrja. Og Hamar nær boltanum. Nebojša dribblar upp völlinn og sendir á Birgi Björn. Birgi Björn missir boltan og Hamar tekur hann upp. Það er hann Snorri sem sendir á Júlían. Sendir á Snorra, Snorris tekur skotið en hittir ekki. Nebojša tekur boltan, fer sjálfur og fær villu. Sýnist að þetta hefur verið villa fyrir skot. Það er innkast KFI. Nebojša sendir á Björgvin en hann missir boltan og Björgvin brýtur á Júlían. Mikael tekur boltan um völlinn, sendir á Júlían. Júlían á Snorra. Snorri og Örn. Örn dribblar inn í, sendir á Mikael. Mikael í 3, hittir ekki. Júlían undir körfu og skorar. Vel gert, vel spilað. Nebojša dribblar inn, fer upp en það var ekki nógu góð sending á Birgi Björn og boltinn fór út af. Júlían sendir á Mikael og Mikael lærir ekki að senda nógu góð sendingu. Nebojša nær boltanum og hittir ekki í dauða góðu flottu reypi en Júlían tekur bara boltanum alla völlinn og skorar sjálfur. Nebojša boltan, sendir á Óskar. Óskar á Birgi Björn. Birgir upp alla leið og fær villu. Aron Örn sem brýtur á honum. Birgir fær hér 2 víti. Og fyrsta er ekki á ný. Seinna skotið og ný. Vel gert. Það var það Örn, sendir á Mikael. Mikael Júlían. Júlían er allan á Snorra. Snorri til 3 en hittir ekki.
Og boltinn út af höndum Bjarna og KFÍ á hann. Og KFÍ tekur leikhlé. Já, við erum komin eftir. Nebojsa tekur boltann um völlinn, sendir á Birgir á Panse. Panse fer inn, tekur skotið en hittir ekki. Hamar á boltann. Ja. Mikael boltann um völlinn, sendir hér á Snorra og Örn sendir á Bjarna og flott layup. Hamar rúllaði bara boltanum vel og þar að leiðandi fengu flott færi. Nebojsa tekur boltan á Birgir Björn en Birgir Björn hittir ekki. Mikael boltan upp á Julian. Aftur á Mikael, aftur á Julian. Julian í þriggja en hittir ekki. Nebojsa tekur boltan um völlinn, fer alla leið en engin villa dæmt. Julian tekur boltan, fær boltan og létt layup. Hamar spila mjög vel hér, senda vel boltan og láta ganga. Nebojsa róar þetta niður, sendir hér á Björgvin á Panse í þriggja. Ekki onni. Julian tekur boltan upp fyrir Hamar. Sendir á Mikael og Örn. Örn á Snorri upp í layup. En Bjarni tekur frákastið og skorar. Nebojsa setur upp kerfi. Sendir á Björgvin í þriggja en Panse nær frákastinu. Sendir á Nebojsa aftur og hann fer í þriggja en það fer ekki onni heldur. Julian sendir á Bjarni og Panse berjast boltan og það uppkast. Skiptir hér Björgvin og Óskar fyrir Jóhann og Andra. Nei, afsakið, ekki Óskar heldur Birgir Björn. Panse með boltan inn á sendir á Andra. Andri á Panse. Panse fer inn í og fær villu. Það villa á hann Mikael. Pani sendir út á Óskar í þriggja og það ekki onni.
Þessi þriggjastaskot ekki alveg nóg að ganga hjá KFÍ, ekki alveg frá henni. En Pansi stelur boltanum af Mikael og sendir hann hér á Nebojsa. Nebojsa fer alla leið og fær villu. Að villa á hann Snorra. Og hér er Kristinn Ólafsson að fara inn á fyrir hann Snorra. Nebojsa með 2 víti. Og fyrra er Ronny. Seinna er Ronny líka öruggur í vitunum, hann Nebojsa. Julian sendir hér á Mikael, Mikael á Julian og Julian upp á Kristinn. Kristinn á Mikael. Kristinn í þriggja og það er Ronny. Örugt skot, alveg opinn. Pansi tekur boltan af völlinn. Missir hér næstu boltan. Sendir hann á Nebojsa. Nebojsa tekur erfitt skot og það er ekki Ronny. Julian tekur boltan upp og skorar og villu að auki. Hér er Helgi að koma inn á fyrir Óskar. Julian víti og það er örugt Ronny. Nebojsa boltan um völlinn. Það er hér skrín. Sendir á Pansi, Pansi í skotið en það er ekki Ronny. Og það er Þorsteinn sem er frákastunni fyrir Hamar. Mikael setur upp, sendir á Julian. Julian upp í létt skot yfir. Nebojsa tekur boltan í völlinn. Sendir hér á Helga. Helgi á Pani. Pansi upp í skotið. Það er ekki Ronny. Og það er Mikael sem er frákastinu og tekur boltan á völlinn. Sendir á Julian. Kristinn boltan og Helgi brýtur á Kristinn. Mikael hér að skipta fyrir hann Bjartmar. Það er innkast Hamar. Bjartmar með boltan á Kristinn. Kristinn í skotið. Geir. Pani sendir Nebojsa. Nebojsa tekur boltan af völlinn. Nebojsa sendir hér á Andri út aftur. Nebojsa tekur skotið og það er ekki Ronny. Og Helgi nær frákastinu. Hann sendir hér á Pani og dómarinn stöðvar leikinn. Skóklukkan eitthvað vitlaus. Innkast KFÍ. Nebojsa 8 sekúndur eftir skóklukku. Fær hér skrín
fer inn í og missir boltan, en hann brýtur á sem var klaufalega hefði gerst þegar hann missti boltan. Hamar með boltan, Bjartmar boltan upp, sendir hér á Þorsteinn út á Bjartmar, Júlían skotið og Oni. Nebojsa með boltan, sendir hér á Andra. Andri með handoff á Panse. Panse sendir út á Helgi í þriggja og það er Oni. Þetta var vel spilað. Júlían með boltan, sendir á Bjartmar. Bjartmar út á Kristinn og það er blokkað. Flott vörn. Júlían hér fer út af fyrir Stefán. Andrina frákastinu, sendir hér á Pansi. Pansi yfir á Nebo. Nebo alla leið og skorar. Bjartmar tekur boltan upp. Hann sendir hér á Stefán. Stefán á Kristinn. Stefán sendir út á Bjarni. Bjarni tók skotið en hitt ekki. Helgi í þriggja og það hittir ekki. Og Kristinn tekur boltan upp, sendir á Stefán. Stefán á Bjarna. Bjarni út á Stefán í þriggja og það er ekki Oni. Og Bjartmar tekur frákastið og villu auki. Hér kemur Florian inn á fyrir Nebojsa. Bjartmar 2 víti. Fyrsta GR. Annars skotið hittir ekki heldur, en Bjarni nær frákastinu, fer upp og fær villu. Þetta var bara nokkuð vel spilað hjá hann Bjarna. Hann frekur í frákastið og fekk 2 menn í sig hann. Villu og 2 skot. Fyrra skotið hittir ekki. Seinna skotið er Oni. Staðan 21-8 fyrir Hamar. Panið að boltan upp. Dripparir inn, fer í skotið og það er Oni. Bjartmar með boltan. 15 sekúndur eftir. Sendir á Kristinn. Kristinn á Bjartmar. Þarna að blaka boltanum út. Bjartmar að frákastinu, fer sjálfur í skotið en hittir ekki. Þetta var ekki fallegur leikluti fyrir KFÍ en Hamar stóð sig mjög vel og nýtti sér þau tækifæri sem að þeim var gefið af stolnum boltum og ekki nógu góðum ákvörðunum hjá KFÍ. Já,
eins og þá er Julian farinn út af og hann er með 13 stig. Búinn að spila vel í kvöld. KFÍ mætti alveg fara að spila meira, senda boltan á milli og aðeins róa sig í þeim ákvörðunum sem þeir eru að taka. Mér finnst það ekki vera að taka réttar ákvörðunir í Þeir eru að taka heila heimskar ákvörðunir í sókninni, sko. En Hamar er búinn að standa sig vel og hann grípa þau tækifæri sem þeim var gefið af stolnum boltum og töpuðum boltum. Já, Hamar með 6 sóknarfrákast. Það er ekki alveg að gera sig fyrir KFÍ svona snemma í leiknum. Já, Hamar byrjar með boltan. Julian á Bjartmar. Bjartmar fer inn sjálfur að blaka boltanum út á hann. Stefán. Julian reynir að senda á Bjartmar en Pansi blakar honum út af. Hamar á boltan. Bjartmar hér á Bjarna. Bjarni í 3 og það er öruggt. Flott skot hjá Bjarna. Þannig boltan á Florian. Florian tekur skoti sjálfur og það hittir ekki en það er Birgir þjálfari með frákastið á Pansi en hittir ekki. Julian tekur frákastið upp völlinn, sendir á Stefán og Stefán í auðvelt layup. Flott hraðahlaup. Panni tekur boltan upp völlinn, sendir á Birgir, Birgir á Florian. Birgir Björn tekur boltan, fer inn í og skorar. Meira svona hjá Birgir Björn, hann opnar sig og komur sér í svona stöðu. Bjartmar á Julian, Julian á Bjartmar. Bjartmar inn í á Bjarna, Julian tekur skotið en það fer víst af Florian og út af. Hamar á boltan. Bjartmar inn á Bjarna og það er mjög auðvelt layup. Engin vörn þarna hjá honum Bjarna. Bjarni með kemur svo auðvelda inn í teginn og fær boltan inn í leikinn. Florian sendir á Pansi. Pansi inn í út á Helga en það er víst villa á Stefán. Brýtur á Pansi. Hérna er hann Mikael að skipta fyrir Bjartmar. Helgi með boltan inn, sendur á Pansi. Pansi á Florian. Birgir inn í. Hann fer upp og fær villu. Örn Sigurðsson brýtur hér á honum. Þetta var nú bara aðalega body contact en myndir nú ekki kalla þetta mikla villu. Biggi fer á skotið og það hittir ekki. Biggi seinn á skotið og það er öruggt. Stefán tekur hér boltan upp fyrir Hamar, sendir á Julian. Aftur á Stefán, á Mikael. Julian sendir hér inn í misjafna sendingu og Birgir Björn stelur boltanum. Pansi tekur boltan upp. Fer í skotið. En hittir ekki einn. Birgir Björn tekur frákastið, fer upp og skrefar. Hann vill meina að hún hefur verið ýtt, en ég sá ekki hvað gerðist. Julian boltan fer upp og
Birgir Örn brýtur á honum. Hér Stefán og Örn að skipta út af fyrir Snorra og Þorsteinn. Eins og ég sagði áðan þá Birgir þjálfari ætlar ekkert að leyfa neinum að koma inn í teginn léttilega. Hann brýtur bara á mönnum sem að fara inn í hans svæði. Fyrsta skotið Júlían hittir ekki. Seinna skotið Onni. Pansi róa leikinn, tekur boltann í föllin. Sendir hér á Birgir Björn. Helgi á Pansi. Pansi sendir inn á Birgir Björn. Birgir út á Florian og Florian inn. Og það skref. Hann víst lyfti fótnum upp og fljótt. Hann ætti að hoppa. Hér Mikael á Snorra, Snorri á Júlían. Júlían á Mikael, Mikael í þrist. Júlían tekur frákastið en hittir ekki. Pansi boltan. Florian. Aftur á Pansi. Florian fyrst boltan, tekur skotið og það 3 stiga. Onni. Júlían með boltan. Sendur yfir á Snorra. Snorri fer upp. Hittir ekki en boltinn fer af Birgir Björn og út af Hamar boltan. Já, ég alveg sammála þér, Guði minn. Þetta ekki alveg nógu gott hjá KFÍ. En Hamar hins vegar búinn að vera að spila mjög vel. Þorsteinn í skotið en hittir ekki. Pansi hefur á Florian. Florian á Birgir Björn. Birgir Björn og Onni. En hann vill fá villu fyrir þetta en ég segi bara að það hlupið í manninn. Þetta var ekki, ég myndi ekki kalla villu en það er bara ég. Birgir Örn tapar boltan, leimir í boltan og Pansi fær hann. Og hérna Bjarni að fá villu fyrir að ýta Birgir Björn. Og Hamar kallar leikhlé. Já, ég verður bara að segja það að Hamar búinn að vera að spila bara mjög vel hér. Ég hef ekkert séð að spila í vetur en þeir eru búinn að vera að senda boltan og spila á mönnum. En KFÍ virðist bara vera að breyta leikni sinum eitthvað en mér finnst okkur bara að vera meira að hlaupum og dribbla í staðinn fyrir að reyna að sækja körfuna eða senda á milli meira. Eins og ég lærði þegar ég var í körfu að maður átti að vera að dribbla boltanum út allt. Maður á bara að vera hreyfingu og senda boltan. Ef þú ert bara að dribbla boltanum þá ertu bara einingjarn. Nefnum þessi dribblæri, það er allt annað. Þetta var ekki alveg nóg fyndið. En það er að vona að KFÍ ná að lyfta þessu upp og þetta verður aðeins líflegri leikur. Ég er alveg til í að skemmtilega leik í kvöld. Ég nenni ekki að hafa þetta mjög einhliðan leik. Já, eins og ég var að segja þá er boltinn að ganga vel hjá Hamar en KFÍ bara dribblar alltaf mikið. En hér Pansi að taka þryggjast skot, hittir. Þetta kannski að byrja eitthvað núna, koma sér af stað. En hér Þorsteinn en
Helgi stilur boltanum fram á Florian en Mikael blokkar Florian bara léttilega. Sem á ekki að gerast því að Florian miklu hærri og átti bara að hafa boltan, þegar hann fór upp átti maður að hafa boltan í hausinn. Helgi, boltan undan Pansi annað þriggja skot, það snertir ekki einu sinni hringinn og hamar á boltan. Mikael, boltan völlinn, sendir hér á Snorra. Julian með boltan, sendir Snorra. Snorri dribblar en dómarinn vill meina að boltin farið í Birgir Örn og út af. Ég gat ekki alveg séð hvað var í gangi en var ekki fyrir. Maður sér ekkert. En hamar á boltan. Mikael út á Julian. Snorri með boltan. Nær boltanum út. Mikael fer inn í. En hér verið að vara Birgir Örn við að róa sig aðeins. Hann víst mjög æstur í kvöld. Ég skil hann alveg, hann greinilega fengið einhverja dóma sem hún líka ekki vel við. En hér Örn með boltan, Julian yfir á Snorra. Snorri reynir gólfsendingu á Þorstein en það fótur á Birgi Björn. Snorri á Örn. Örn fer inn í, tekur skotið en hittir ekki Florian frákastið. Hansi boltan upp, sendir hér á Birgir Örn. Birgir Örn í þriggja og það onni. Þetta var flott skot hjá honum Birgir Örn. Mikael tekur boltan upp. Sendir hér á Snorra. Snorri á Mikael. Láta boltan ganga mjög vel hér. Mikael hittir ekki en Julian tekur frákastið, fer upp og fær villu. Og það Panse sem brýtur á honum. Og Birgir Örn tekur leikhlé. Já, en KFÍ aðeins að spila betur hér, láta boltan ganga aðeins betur. Búnir að koma þessu niður í 5 stiga leik. Hamar að spila, eins og ég sagði, það verið að láta boltan ganga mjög vel. Eins og ég sá aðan í vörninni, þá þetta bara coast to coast. Og hér komment frá honum, pabba mínum. Hann segir að Biggi 55 ára og enn bestur, en Stulli samt enn elstur. Ég veit ekki alveg hvað Stulli minn segir við þessu. Hann vist búinn að vera kallaður gamlingi og það var vist einhver sem hélt að hann var ekki boðið í partí af því að hann var of gamall. En það önnur saga. Við skulum vona að þetta fari að ganga betur hjá KFÍ. Julian, 2 skot. Fyrra onni. Og seinna skotið líka. Julian búinn að spila hér rosalega vel í kvöld. Langstigastur í sínu liði en
Bjarni kom með 10 stig líka og búinn að spila mjög vel undir, koma sér í góð færi og þetta er mjög jafnt hjá KFÍ, mjög margir að skora, enginn áberandi hæstur. En hér er Pansé með boltann, fer inn í alla leið, hittir ekki og Julian tekur frákastið. Og Julian fer bara allan völlinn. Birgir Örn slær boltann út af. Hér er Mikael að fara út af fyrir hann Kristinn. Julian út á Kristinn. Kristinn á Snorra. Snorri skotið og það er onni. Nebojša dribblar af völlinn og gerir það sem að KFÍ gerir best, það er að dribbla boltanum. Pansé upp. Fer á Helga, Helgi á Nebojša. Nebojša fer upp, sendur á Helga, Helgi þrist en hittir ekki. Einhverjar hrindingar þarna en ekkert var kallað. Örn með boltann, reynir að senda á hann Þorstein en það er KFÍ sem leimar hann út af og Hamar á boltann. Örn í skotið, en hittir ekki. Helgi frákastið, fer alla völlinn, fer upp og skorar. Vel gert, svona á að gera þetta. Það er hann, Snorri, tekur 3, hittir ekki, en Pansé nær frákastinu. Nebojša upp völlinn, dribblar hér, ætlar inn, fær villu, en hittir ekki. Hér er Örn að fara út af fyrir hann Bjarna og Helgi og Pansé út af fyrir Björgvin og Óskar. Nebojša 2 skot. Fyrra skotið ekki onni. Og seinna skotið er onni. Ég er að skoða hér og munurinn á liðunum er að Hamar er með 11 sóknarfráköst og KFÍ aðeins 4. Einnig eru Hamar með fleiri varnarfráköst líka. En Birgir Björn styrir hér boltanum af Kristinn og Kristinn brýtur á honum. Innkast. Nei, það er Hamar er víst komin í bónus og það eru 2 skot. 6 stiga leikur. Birgir Örn getur lækkað þetta niður í 4 stig. Fyrra skotið ekki onni. Það verður nú að hitta þessu skoti, hann er nú búinn að lofa segja strákunum að þeir verða að hitta skotinu í leiknum, það verður hann að gera líka. En hann hittir seinna skotinu. Minkar þetta niður í 5 stig. Julian og Snorra. Boltinn hér á Bjarna, en Bjarni dribblar víst út af og KFÍ á boltann. Nebojša dribblar hér völlinn. Setur upp kerfi, sendur á Birgir á Björgvin,
Björgvin stígur út af og hamar á boltann. Júlían á Kristinn. Kristinn að Bjarna. Júlían boltann. Snorri. Snorri inn. Missir boltann út af og KFÍ á boltann. Nebojsa triplar hér upp á Birgi Björn. Óskar. Nebojsa upp, villu og 2 stig. And one. Getur minnkað hér leikinn í 2 stig. Snorri fer hér út af fyrir Bjartmar. Nebojsa hittir ekki en Júlían nær frákastinu. Júlían fer upp allan völlinn sjálfur. Sendir á Kristinn. Kristinn tekur skotið en hittir ekki. Óskar tekur boltann völlinn. Nebojsa. Birgir Örn fær boltann en þetta var ekki nógu vel spilað hjá KFÍ. Og Júlían fær boltann og tekur skotið og hittir. Birgir Örn tilbúinn fyrir boltann núna. Sækir inn í. Sendir á Björgvin. Nebojsa skrínið. Fer alla leið sjálfur. Og Júlían brýtur á honum fyrir skot. Birgir Örn skiptir hér út af fyrir Panse. Orðinn svolítið þreyttur. Búinn að standa sig vel. Grimmur. Nebojsa fer á skotið onni. Seinna skotið einnig onni. Bjartmar tekur boltann upp völlinn, sendir á Júlían. Júlían róar leikinn niður. Sendir á Kristinn. Kristinn á Bjartmar. Bjartmar missir boltann, nær honum aftur á Kristinn. Kristinn í 3. Bjartmar er frákastinu og það er skref á Bjartmar. Og hér er hann að fá viðvörun fyrir að henda boltanum í jörðina. Panse tekur boltann um völlinn. Sendir hér á Nebojsa. 10 sekúndur eftir af seinni leikhluta. Nebojsa sendir á Björgvin. Björgvin í 3. En það fer ekki onni og þá er hér með fyrri hálfleik búinn. Þetta var alveg mjög vel spilað hjá KFÍ. KFÍ náði að koma sér aðeins inn í leiki núna. Lét boltann ganga og hamar eitthvað aðeins að hægja á sér hérna og ekki nóg mikið að láta boltann ganga. Ég ætla að kveðja hér í smá stund, fá mér smá kaffi og ég heyri í ykkur á eftir. Já, velkomin aftur hér.
leik KFÍ og Hamars. Við ætlum að vona að þessi hálfleikur verður spennandi, skemmtilegur, mikið barist hjá báðum liðum og vonandi verður skemmtilegur leikur. Bæði liðin að standa sig vel í varnarfrákastum en Hamar búinn að standa sig miklu betur í sóknarfrákastum og ég held að það sé ástæðan okkar þeir eru að vinna akkurat eins og er. En leikurinn byrjar hér, Birgir Björn út á Nebojsa. Nebojsa skrínið. Andri með boltan, Andri alla leið og hittir ekki en Birgir Björn tekur frákastið og hann skorar. Hér er Julian með boltan, Julian sendir á Kristinn, Kristinn í skotið, hittir ekki en Pansi tekur frákastið. Og Pansi á Nebojsa, Nebojsa setur upp kerfi, Pani boltan, fer í skotið, hittir ekki og Bjarni nær frákastinu. Julian alla leið og skorar. Nebojsa boltan á Björgvin, Björgvin í skotið og það hoppar upp úr hringnum. Julian tekur boltan, fær hér skrín fjá Erni. Mikael í skotið, hittir ekki og Birgir Björn tekur frákastið. KFÍ upp völlinn, stillir aðeins upp. Pani tekur boltan út á Björgvin. Nebojsa fer, sendir á Björgvin, Björgvin í skotið og Björgvin hittir. 3 stiga skotið, staðan 37-37. Julian sendir hér á Mikael, Kristinn, Mikael og Julian. Kristinn, Julian í skotið og Björgvin slær í hann, brýtur á honum í skoti og Julian fær hér 2 skot. Fer á skotið hjá Julian, fer honni. Julian hér að standa sig vel í kvöld, kom með 21 stig og hann hittir seinna 22 stig. Nebojsa tekur hér boltan upp, Andri með boltan út á Pansi. Pansi fer inn í, út á Björgvin, Björgvin í 3 og hittir aftur. Þetta, hann er vist kominn í gírinn, hann er tilbúinn í skotin. Mikael setur hér upp, sendir á Julian. Örn boltan á Bjarna, Bjarni upp og skorar ekki. Birgir Björn tekur frákastið. Nebojsa og Mikael stilur boltanum, fer alla leið og Nebojsa blokkar hann. Julian til frákastið og hittir ekki. Hann vill meina að Pansi hefur ýtt honum en ekkert var kallað. Björgvin, Birgir, Pansi upp og ruðningur dæmdur. Mikael stóð sig vel, kom sér fyrir og fær hér ruðning. Mikael boltan upp. Julian boltan á Örn. Örn og Julian. Kristinn í 3 og hittir ekki. Julian tekur frákastið, skorar ekki.
Pane tekur boltan upp. Róar þetta niður. Nebojsa fer inn í alla leið og skorar. Julian tekur boltan upp allan völlinn, reynir í skot en Birgir Björn blokkar hann. Þetta var mjög góð vörn en hér er dómarinn að vara leikmenn við einhverjum olnbogaskotum, býst ég við, en Mikael fer hér út af fyrir Snorra. Og Birgir þjálfari eitthvað að rífast í dómarana, eins og hann gerir best. Bjarni með boltann á Julian alla leið og það er brotið á honum. Það er Panse sem brýtur á honum en KFÍ ekki komin í bónus og ekki í skot, þannig að þetta er bara innkast. Örn með boltann, skotið, hittir ekki, Bjarni frákastið og skorar. Þetta var vel gert hjá Bjarna. Bjarni er búinn að standa sig vel í kvöld. Andri með boltann, Pansi þriggja og hann setur hann. KFÍ eitthvað að kveikja sig núna í þriggjastaskotunum. Julian, Kristinn, Örn í skotið, hittir ekki og Bjarni frákastið en missir boltann. Nebojsa tekur boltann upp, fer í þriggjastaskotið, hittir ekki, Birgir Björn tekur frákastið og skorar. KFÍ aðeins að spila betur núna, búinn að koma sér í gírinn. Hamar verður að senda bolta meira á og sækja meira á körfuna, ekki taka skotin. Ekki alveg að virka fyrir þá. Ég held að myndi virka betur fyrir þá að sækja inn í teginn á Bjarna eða senda Bjarna eða Örn. En hér er Nebojsa og Birgir Björn og Pansi þriggja og það er bara airball. En hér er Julian með boltann, sendir á Kristinn. Kristinn fer inn í, sendir á Bjarni upp en hann klúrar. Björgvin tekur frákastið. Nebojsa með boltann, Birgir Björn upp og það er brotið á honum. Það er Örn sem brýtur á honum og hér er Örn að fara út af fyrir Þorsteinn. Örn kominn með 4 villur. Birgir Björn 2 skot. Og fyrra hittir ekki, skoppar hérna af hringnum. Seinna skotið er onni. KFÍ komnir í 7 stiga forystu. Julian með boltann, Snorra á Kristinn. Þetta er Þorsteinn í skotið og Bjarni frákastið, Snorri í þriggja, Kristinn í frákastið en Birgir Björn rífur boltann á honum. Nebojsa sendir hér á Björgvin. Björgvin sendir inn á Birgir Björn og Kristinn stelur boltann á honum.
Og hér brýtur Andri Már Einarsson á hann Snorra. Og KFÍ tekur leikhlé. Já, við skulum fara hér yfir tölfræðina. Hamar með 18 sóknarfráköst og 18 varnarfráköst og KFÍ aðeins með 7 sóknarfráköst. KFÍ að vinna hér í varnarfráköstum en þetta er svakalegur munur á sóknarfráköstum. En vítaendingar hjá báðum liðum mjög svipuð og KFÍ virðist hér búin að taka fleiri þriggjastaskot og hitta fleirum. Og þriggjastaskotin virðist ekki vilja fara ofan í hjá Hamar. En KFÍ búin að snúa sér við hér, búin að ákveða að hætta að dribbla boltanum út allt og senda boltan meira. En Hamar eru byrjaðir að byrja að skjóta meira. Mér finnst þess að þeir ættu bara að sækja meira að körfunni og fiska út villunum. En Snorri með boltan, Júlían sendir á Bjarna, Bjarni aftur á Júlían og Júlían sækir inn í og skrefið dæmt á Júlían. Skrefið kom áður en villan kom. Já, 18 sóknarfráköst og Hamar eru undir. Ég er ekki alveg að fatta hvernig það er að gerast. En hér Pansi tekur skot, hittir ekki Hamar boltan og hann Þorsteinn hér sækir inn í og hrindir Björgvin sem fiskar góðan ruðning. En Pansi fór út af og Óskar Kristján kominn inn á. Nebojša með boltan, sendir hér á Óskar, Óskar í skotið og það hittir ekki en Birgir Björn nær frákastinu. Nebojša sendir hér á Andri alla leið, hittir ekki en Birgir Björn nær frákastinu og skorar. KFÍ spila miklu betur heldur en í fyrri hálfleik. Fyrsta leikleita þar að segja, en Bjarni hér sækir inn, fær villu og það er Andri Már sem fær villuna á sig. Og KFÍ komin í bónus, 2 skot. Bjarni tekur fyrra skotið og það er Ronny. Og seinna skotið er Ronny líka. Nebojša tekur boltan um völlinn. Róar aðeins niður. Óskar með boltan. Aftur á Nebojša. Nebojša tekur langt skot. Það er bara airball. Óskar var hérna leiðin upp kantinn og var alveg opinn en hann sá hann ekki örugglega. En hér Júlían með boltan, sendir hér á Þorsteinn. Snorri með boltan, mjög tæpur að missa hann og Nebojša brýtur á honum. Reynir hér að stela boltanum.
en það vist 2 skot. Snorri fyrra skotið, Onni. Og seinna skotið líka. 5 stiga munur hér. Hamar aðeins að koma sér upp. Nebojsa hér með boltan. Sendir hér inn á Birgir Björn. Ekki alveg nógu góð sending. Og Hamar nær boltanum. Snorri með boltan. Sendir á Kristinn. Snorri aftur með boltan á Júlían. Júlían fer upp og skorar og vill að auki. Ef hann skorar hér í vítinu þá þetta 2 stiga leikur. 1:26 eftir að 3. leikhluta. Vítaskotið hjá Júlían fer Onni og staðan 50-48. 2 stiga leikur. Birgir Björn dribblar hér inn, fer alla leið og ruðningur dæmdur. Og Birgir Björn ekki sáttur. Júlían boltan, Kristinn, Júlían aftur, Snorri, Bjarni á Júlían, Júlían í skotið og hittir ekki. Birgir Björn tekur frákastið. Nebojsa hægir aðeins á sér. Dribblar hér inn í alla leið, villu og boltinn ekki á ný. Hamar ekki komin í bónus, en hann var í skoti, þannig að þetta eru 2 skot. 1 villa enn og Hamar komin í bónus líka. Nebojsa fyrra skotið ekki onni. Vítanýting hjá Hamar mjög góð, 75%, en vítanýting hjá KFÍ ekki alveg að standa sig. Júlían fer hér út af fyrir Mikael. Júlían búinn að standa sér rosalega vel í þessum leik. Búinn að skora hér 25 stig. En nú Snorri, Mikael á Kristinn og inn á Þorsteinn og Þorsteinn skorar. Þetta var rosalega vel spilað hjá Hamar og líka bolta ganga mjög vel og boltinn endar bara í höndunum á Þorsteinn sem var opinn undir. Óskar hér boltan, sendir hann á Nebojsa, 14 sekúndur eftir. Nebojsa missir boltan, Þorsteinn nær honum allan völlinn og skorar. Hamar komnir hér yfir 50-51, 3 sekúndur eftir. 1 skot enn, Óskar tekur skotið og hann var mjög nálægt í að hitta spjaldið onni en boltinn skoppar af. En skulum fara hér yfir smá statistics. Já, Hamar með KFÍ með 9 sóknarfráköst og 20 varnarfráköst, en Hamar ennþá með 18 sóknarfráköst og 20 varnarfráköst. Þetta er alveg svakalega mikill munur á sóknarfráköstum hjá liðinu. Sóknarfráköst? Sóknarfráköst það að liðið að taka fráköst í sókninni og eru að reyna að skila stigum frá þeim fráköstum.
Og sóknarfrákvæmstur eru mjög mikilvæg af því að því fleiri sóknarfrákvæmstur eru með, því meira líkur á þú að vinna. Já, þeir eru einu stigi yfir. Þetta er ekkert að gera sig að þessi sóknarfrákvæmstur þýðir ekki neitt. Nei, Hamar er búin að taka miklu fleiri fráköst og mér finnst eins og það ætti að vera meiri munur á þessa leik en KFÍ er að gera eitthvað til að stoppa þá í þessum sóknarfráköstum. Ég held bara að Hamar sé ekki að ná að koma sóknarfráköstunum eða breyta sóknarfráköstum í stig. En Hamar byrjar með boltann, Snorri með boltann, sendir á Þorsteinn og fær boltann aftur en hittir ekki í layupinu. En boltinn hér fer af einhverjum í KFÍ út af og Hamar á boltann. En Mikael boltann, Snorri fær boltann, sendir ekki alveg nógu góð sendingu á Bjarna og þeir missa boltann. Birgir Björn fær boltann, fer upp og fær villu. Og það eru 2 skot. En annars er heildarfrákastin hjá Hamar og KFÍ aðeins KFÍ 29 og Hamar með 39. Það er smá munur hana en ekki mikill munur í stigum. En hér er Birgir Björn að skora báðum sínum vítum. KFÍ kom einu stigi yfir. Hamar setur upp, Mikael með boltann, sendir hér á Þorsteinn. Þorsteinn reynir að senda inn á Kristján en Birgir Björn nær að lemja í boltann og Kristinn reynir að spjarga honum en nær því ekki. En það víst þarf að þurrka. Sveittur leikmaður rannsar á gólfinu og það er ekki gaman að hafa gólfið blautt. En Panse með boltann, tekur hann í völlinn. Florian fær boltann, sendir á Birgir Björn. Birgir Björn bakkar inn í, fær ekki neitt gefið og Þorsteinn bara tekur boltann á honum. Mikael með boltann, sendir á Kristinn. Kristinn í skotið og hittir ekki en Bjarni inn að frákastinu. Og Óskar skuttlar sér í boltann, Florian með boltann núna, Panse og Snorri reynir að stela boltanum en brýtur á Panse. Snorri kominn með 4 villur og Þorsteinn og Snorri fara út af og Örn og Júlían koma inn á. Örn er samt með 4 villur, þannig að hann þarf að passa sig. En Florian með boltann, Panse fer inn í, sendir á Óskar. Óskar í skotið en hann bara hittir ekki. Kristinn á Júlían. Júlían með boltann, sendir á Mikael. Örn missir boltann og Birgir Björn tekur hann. Panse tekur boltann á völlinn, sendir hér á Birgir Björn. Birgir Björn í góðu færi, tekur skotið, hittir ekki. En boltinn fer í Birgir Örn þjálfara og út af. Hamar á boltann. Hér er Júlían. Mikael boltann, tekur hann upp völlinn. Sendir hér á Kristinn. Kristinn sækir á Mikael. Mikael inni, út á Júlían. Júlían er þrýst og það er Ronny. Þarna flott þriggjastaðakara hjá honum Júlían. Florian boltann, setur eitthvað upp.
en óíþróttamannsleg villa kölluð á Bjarna. Bjarni að fá sína aðra villu. Það hefur verið einhver, þeir hefur verið eitthvað aðastanna leikmennirnir. Ég sá ekki hver það var. Bjarni mjög sterkur maður og standi sig rosalega vel í þessum leik. En það er Birgir Örn, þjálfari, tekur vítinn fyrir KFÍ, klúðrar í fyrsta og hittir seinna. Já, eins og ég segi, þá er Bjarni bara með 14 stig og 7 fráköst. Hann standi sig rosalega vel í þessum leik ásamt Julian, 25 stig og 10 fráköst. En hjá KFÍ þá er Nebojsa með 12 stig og Birgir með 15 og 11 fráköst. En þetta er rosalega dreift hjá KFÍ í stigum. En hér reynir Birgir Björn að fara í frákast, brotið á honum og KFÍ á innkast. En Óskar tekur innkastið út á Florian. Florian á Pansi skotið og hittir ekki. Julian frákastið. Julian fer upp öllin, sendir að Bjarna. Bjarni á Mikael. Örn á Kristin í 3 og hittir. Hamar kominn í 4 stiga forystu. Panse var að varða niður. Sendir hér inn á Bigga. Biggi bakkar inn og auðvelt layup. Mikael tekur hér boltann upp völlinn. Sendur Julian. Julian með sendingu inn á Örn. Örn reynir að senda Bjarna. Bjarni berst fyrir frákastinu. Julian fer upp í skot en klúðrar. Banse með mjög lélega sendingu hérna yfir völlinn og Kristinn stelur sendingunni og Julian endar með því að fara upp í layup og Florian brýtur á honum. Það er Julian kom með 4 villur. Þetta er alveg tæpt hjá Hamar. Það eru 3 leikmenn með 4 villur og 2 af þeim eru inná. Inná með Gulla, já. Ég var alveg til að sjá Gulla aðeins inn á. Hann er mjög góður að skutla sér í boltann og hann vill hafa boltann. Ég hef tekið eftir því ég var að æfa með honum. En Julian er hér í vítum. Fyrsta vítið er öruggt. Hamar kom með 3 stiga forystu. Einhver villa inn upp á stigatöflunni þar sem að segja að Julian sé komið 5 villur en hann er vist bara með 4. Julian tekur sena skotið og einnig er það öruggt. 4 stiga forystu hjá Hamar, 6 mínútur eftir. Hér var dæmd villa á Kristinn. Florian 2 skot. Hamar í bónus. Florian
fyrra skotið og það er onni. Seinna skotið hittir ekki en Birgir Björn tekur frákastið og skorar. Einstigsmunur hér. Nei, KFÍ, já, ég var bara að tala um að Hamar er komið með 5 liðsvildur. En já, KFÍ er í bónus. En hér er vist dæmt skref, sýnist mér. Óskar fer hér út af fyrir Björgvin. Panse tekur boltan völlinn, sendir hér á Birgir Björn. Birgir Björn sækir inn í, fer upp og ekkert dæmt. Júlían sendir Kristinn, Kristinn reynir upp en óviðartamannsleg villa kölluð á Birgir Örn, þjálfara. Ég sýnist þetta hafi verið alveg rétt. Hann hefur verið að halda í hann eitthvað. Kristinn fyrra skotið ekki onni. Kristinn seinna skot ekki onni. En Hamar á boltan, miðju skipting, Snorri kemur hér inn á fyrir Kristinn. Mikael setur upp, Snorri, Júlían sækir inn í, sendir á Örn upp í og skorar. Florian tekur boltan upp völlinn, sendir hér á Björgvin, Björgvin á Florian. Björgvin dæmt er skref á Björgvin. Hann hefur víst fært pívotfótinn sinn en tími er kallaður KFÍ. Birgir Örn þjálfari ætlar eitthvað að ræða við liðið. Það er mikil hiti í þessum leik. 3 stiga munur 5 mínútur eftir. Það er mikið af villum. Það eru óverðarmannslega villum að kalla báða megin, Hamar og KFÍ. En Júlían er með 30 stig, 11 fráköst, búinn að vera langbestur hjá Hamar í kvöld. Bjarni á eftir honum með 14 stig, 7 fráköst og hjá KFÍ er þetta mjög jafnt en Birgir Björn búinn að vera með rosa leik, 19 stig, 12 fráköst. Og þetta er bara mjög jafnt hjá KFÍ eins og ég segir. Það er engin áberandi fyrir utan Birgir Björn. Mjög skipt hjá KFÍ. En já. Ég hef sagt að KFÍ er búinn að vera að spila hér ágætlega og búinn að vera góðir í vörninni, en Hamar eru búinn að taka sér saman núna í þessum leikluta og búinn að vera grimmir að sækja á körfuna. En hér er Snorri að senda boltan á Júlían og Júlían fær hann en stígur út af KFÍ á boltan. Og það er hann Björgvin sem tekur boltan inn. Panse boltan, fær hér screen, fer upp, sendir á Björgvin, Björgvin í þristinn, hittir ekki en Birgir Örn, þjálfari reynir að fara í.
reynir að fara upp. Julian fær boltan en stígur út af. Hér dómarinn eitthvað að ræða við ritaraborðið, eitthvað í gangi. Julian búinn að fækka villunum sínum 3. Það bara svoleiðis hægt. Já, hann getur unnið af sér villur, það er hægt í körfunni. Nei, það hefur eitthvað villa í gangi, en Björgvin tekur skotið. Florian frákastið, Panse í skotið, hittir ekki, en það hann Þorsteinn nær frákastinu og Mikael sendir hér á Snorra. Örn og Birgir að rífast hér inn í teignum. Mikael sækir á körfuna og ruðningur dæmdur. Birgir þjálfari, flott staða hjá honum, kemur sér fyrir og sækir hérna ruðning. KV boltan, 30 stiga munur. Panse boltan, trippar í böllin. Sendir hér yfir á Björgvin. Björgvin dripplar, sendir á Birgir Örn. Birgir, Panse í skotið, langt fyrir utan. Florian tekur frákastið og fer upp. Þetta var flott frákast hjá Florian, komið sér í stöðu. En hér Snorri, setur upp, sendir án Julian. Mikael á Þorsteinn. En hér Birgir að spila heldur aggressífur og sækir sér villu. En hér Florian að fara út af fyrir Nebojša. Og dómarinn heldur að þjálfari Hamas hefur kallað leikhlé, en svo var ekki. En Snorri sendir hér á Örn. Örn fer upp og Panse lemur boltan út af. En Mikael hér á Julian, Snorri skotið og hittir. Flott skot hjá honum Snorra. En hér Nebojša, sendir á Birgir Örn. Birgir Björn fær boltan, fer upp og hann að væla of mikið. Þetta var ekki villa og bara ekki nógu góð stað í honum Birgir Björn. En hér villa kölluð á hann Panse með 4. En Mikael sendir hér inn, Birgir Örn stelur boltanum og KF róar þetta aðeins. Nebojša tekur boltan í völlin, sendir hér á Björgvin, aftur á Nebojša. Nebojša út á Björgvin og hann nær ekki sendingunni og Örn stelur boltanum. Julian á Mikael, aftur á Julian. Julian sendir á Örn í skotið og Birgir Örn tekur frákastið. Nebojša stillir hér upp. Birgir Örn. Panse inn. Nebojša þarf að taka skotið. Hann fer upp, missir boltan úr höndunum og boltinn fer út af. Hamar á boltan. En hér tekur
þjálfari KFÍ leikhlé. 61-64 fyrir Hamar. Hamar að spila vel hér. En þetta er víst mjög spennandi leikur hér að mínu mati. KFÍ verður að fara að skora núna ef þeir ætla að eiga eitthvað að séns á að vinna þennan leik. En það eru 2 mínútur eftir, allt getur gerst. En KFÍ getur komið sér í góðan gír og unnið þetta, en Hamar getur líka alveg slökkt á þeim og unnið þetta líka. Þetta fer bara eftir hvað gerist næstu 10 mínútum. En já, satt segir þú, Gauji minn, það eru 20 sóknarfráköst hjá Hamar á móti 13 hjá KFÍ. Hamar eru bara að rústa þessu leik í fráköstum. Við getum alveg sagt það. Ef að Hamar tapar þá vinna þeir samt í fráköstum. En ef þeir vinna leikinn, þá vinna þeir leikinn og vinna fráköst. Kunni ekki að stíga út, já. Það hefur verið stór mínus hjá KFÍ yfir árin. En hér er leikurinn byrjar aftur. Hamar boltan, Mikael tekur boltan upp völlinn, sendir hér að Julian. Julian er við aðstöðu og það er dæmt tæknivilla á Nebojsa fyrir leikaraskap. Held ég. Það ekki. Það fylgjast með þessu. En Julian fær víti. Fyrra vítið það var 1 víti og það var Ronny. Og Hamar fá boltan. En já, ég held að þetta hafi verið tæknivilla fyrir leikaraskap. Og hér er ný skóklukka líka, vantar. En Mikael með boltan, sendir á Julian. Julian á Örn á Mikael í þrýst og hittir ekki. Örn nær frákastinu, fer upp og skorar. Það er bara, hann var bara í réttir stöðu, réttir stað, réttum tíma. En Panse tekur skotið og það er blokkering. Mikael hér, en Julian hleypur völlinn, sendir á Snorra, Snorri í þrist en hittir ekki. En Birgir Örn hér, mjög reiður, heppar í boltan, ýtir öllu frá sér. Nebojsa alla leið, skorar og vídeoauki. 3 stiga munur hér, getur komið sem niður í 2 stig. 1 mínúta og 6 sekúndur eftir að leiknum. Hamar í bónus, KFÍ ekki komnir í bónus. Nebojsa skorar hér og minnkar þetta niður í 2 stig. Og það er Hamar sem tekur leikhlé. Já, ég þarf víst að spila tónlist. Og ef við förum hér yfir statistics hér í leiknum, þá er Julian yfirbar mikill í þessum leik, 31 stig og 12 fráköst, búinn að standa sig rosalega vel. Og enda eru bara allir að gera sitt hlutverk í Hamarsliðinu og spila vörn, sem eru þetta aðalmáli í körfubolta, er að spila vörn, og með góðri vörn tekst góð sókn. Ég veit ekki alveg hvernig þetta hljómar en ég veist læra að þetta var pappa. En
Þetta skiptir öllu máli að spila góða vörn og ekki væla í dómarunum. Þú græðir ekkert á því. Alveg eins og hann Birgir Björn er búinn að gera hér alla leikinn. En hjá KFÍ eru hér á síðasta séns. 30 stiga munur og verða að fara að skora eitthvað núna og stöðva Hamarsmenn. En með hvernig Hamarsmenn er búin að spila síðustu sóknir þá er þetta erfitt. Þeir láta boltann ganga og þetta er vel spilað hjá þeim. En hérna er Örn með boltann inni en það er villa dæmd á Birgi Björn fyrir að halda í Örn. Ég sá ekki hvað gerðist en það er ekki allir sáttir við þennan dóm. Já, Ingólfur alveg brjálaður eins og alltaf. En fyrra skotið hjá Erni fer onni. Og seinna skotið er af. Og Birgir Björn nær frákastinu og róar þetta aðeins hér. En nei, hann hleypar í völlinn, fer alla leið sjálfur. Skorar ekki alveg. Það var mjög tæpur af því að fá dæmda rauningu á þessu hana en Kristinn sendir hér á Örn og Birgir Örn lemur boltan út af. Hamar á boltan. 34 sekúndur eftir, 4 stiga munur. KFÍ þarf að stoppa Hamar hér í þessari sókn. Örn skotið, Pansi í frákast. 30 sekúndur eftir. Pansi á Birgir Björn á Björgvin. Nebosja fer inn, sendir á Birgir Örn. Birgir Örn fer upp og fær víti. Og núna eru bæði lið í bónus. 15 sekúndur eftir og Örn farin út af, endar hér leikinn með 5 stig, 4 fráköst. Standi sig vel. Það var grimmur í vörninni. En fyrra skotið hjá honum, Birgir Örn, fer onni. 30 stiga munur og hann verður að hitta þessu, annars verður hann skammar á æfingu. Þjálfarinn sjálfur. En seinna skotið er ekki onni. Og þetta lítur ekki vel út. Nebosja tekur skotið en þeir vilja fá dæmda villu en ekkert var kallað. En Hamar nær boltanum og brotið er á þeim og þeir fá hér 2 víti. Áhorfendur ekki ánægðir með þetta að dómarar kalluðu ekki villu á þetta skot hjá Nebosja. En Bjarni hér með 2 víti, 6 sekúndur eftir og hann getur tryggt Hamar sigri með 1 stigi hér. En klúðrar báðum á KFÍ ennþá séns. Og fyrra skotið hittir ekki en seinna skot er onni. Ekki mikið séns fyrir KFÍ eins og en þeir reyna samt fara í skotið.
hitt ekki og Hamar vinnur hér með 69-65 og þeir vinna KFUM í 4. En þessi leikur var byrjaði ekki vel en á endan var þetta bara of mikið dripp hjá KFÍ. Þeir voru að standa sig vel í miðjum leik í öðrum og þriðjum leikluta þar sem við voru að láta boltann ganga mjög vel og voru að spila vel saman. En já, KFÍ með alveg 22 stig í öðrum leikluta og svo 19 í þriðja. Þeir unnu annan og þriðja leikluta. En það bara ekki nóg. Það vantaði að stíga meira út hjá KFÍ. Það var alveg Hamar með 49 fráköst, 21 af þeim var sóknarfráköst og KFÍ aðeins með 39 fráköst og 14 sóknarfráköst. Það er ekki nógu gott og Hamar bara voru grimmari undir körfunni og voru að gera það sem ég hélt að þeir myndi gera, var að sækja meira inn í teiginn, hætta þessum skotum. Þessi stikkaskot voru ekki alveg að ganga fyrir þá. En KFÍ hér með tapar. Yfirbara leikmaður Hamars var Julian með 31 stig, 12 fráköst. Stóð sig rosalega vel í kvöld. En ég á víst að láta fá. Já. En herru, ég ætla bara að þakka kærlega fyrir mig. Ég vona að ég hafi verið góður lýsandi hér í kvöld. Feta í fótspor pabba mín sína. En ég vil bara þakka öllum kærlega fyrir leikinn og þakka Hamarsmönnum kærlega fyrir að koma og bara Gautur out.